Di dalam kitab Muhammad Rasulullah wa awwalu man amana bihi sallallahu alaihi wasallam minar rijalil balighinal ahrari Abu Bakrin Siddiqu. Dan pertama kali orang yang beriman mempercayai dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kelompok laki-laki nang sudah balig, nang tuha, nang merdeka, siapa? Abu Bakar Siddiq. Nya dibagi tiga kelompok nih. Ini pertama kali nih dari nang tuha-tuha nang sudah balig, nang merdeka, beriman lawan Nabi pertama kali adalah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lalu jar sidin, ya, wa minas sibyan, ay wa awwalu man amana bihi sallallahu alaihi wasallam minas sibyan, dan pertama kali orang nang mempercayai dan beriman dengan baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalangan kanak-kanak nang halus kini nah, nang halus-halus nang belum balig, ya kah, umur 10 tahun siapa? Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Ini kelompok nang kedua. Jadi kelompok kenanakan nang bedahulu beiman lawan Nabi kita tuh Sayyidina Ali. Yang ketiga, kelompok ketiga, wa awwalu man amana bihi sallallahu alaihi wasallam minan nisa'i, dan pertama kali orang yang beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kelompok, dari kalangan para perempuan-perempuan, para ibu-ibu, siapa? Khadijatul Kubra radhiyallahu anha, bini sidin. Pertama kali nang beriman dari kalangan perempuan. Yang keempat, dari kalangan hamba dan budak nang sudah dimerdekakan petuanannya. Siapa nang beriman pertama kali dari kalangan hamba? Dulunya hamba, lalu setelah itu dimerdekakan petuanannya, lalu ngarannya mawali ngarannya. Wa awwalu man amana bihi sallallahu alaihi wasallam, dan pertama kali orang yang beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kelompok yang keempat, kalangan yang keempat, minal mawali, daripada hamba sahaya dahulunya, ya kah, lalu dimerdekakan, beiman lawan Nabi kita, siapa? Zaid bin Harisata. Zaid anak Harisah, yaitu anak angkat baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngaran sidin Zaid bin Harisah. Kelompok yang kelima, nang pertama kali beriman dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari kalangan budak. Nah, ini budak lalu nih. Wa awwalu man amana bihi sallallahu alaihi wasallam, dari kalangan budak atau kelompok yang kelima, dari kalangan nang kelima siapa? Bilal bin Rabahin. Bilal, nah, bin Rabah. Jadi ada nang mengatakan pertama kali nang beriman Abu Bakar Siddiq, jar, bujur, itu dari kalangan nang tuha nang sudah balig. Ada nang mengatakan pendapat pertama kali nang beriman dengan Nabi adalah Sayyidina Ali, bujur jua, itu dari kalangan kenanak-kenanak nang belum balig. Ada pendapat nang mengatakan kena penceramah pertama kali nang beriman dengan Nabi Muhammad adalah dari perempuan adalah Siti Khadijah, bujur jua, itu dari kalangan perempuan. Ada jua yang mengatakan nang beriman dengan Nabi Muhammad pertama kali beriman lawan sidin adalah Zaid bin Harisah, bujur jua, tapi itu dari kalangan apa jar ulun tadi, hamba sahaya yang dimerdekakan oleh petuanannya. Ada jua nang mengatakan pertama kali nang beriman, jar, dengan Nabi Muhammad, jar, ya kah, yaitu Bilal bin Rabah. Itu bujur jua pulang pendapatnya, tapi dari kalangan budak. Tapi secara mutlak urutannya nang gitu tadi, Abu Bakar, Ali, Khadijah, Zaid bin Harisah, Bilal bin Rabah. Kalau pian ditakuni cucu pian kena, kai-kai, jar, siapa pertama kali nang beriman lawan Nabi Muhammad, jar. Nah, ada pian jawabannya, ya kah? Abu Bakar Siddiq, jar pian, ya kah? Nah, mun kada paham kainya, oh, Abu Bakar ngarannya, ya kah? Nah, habis sudah tak.